Bangladecór zobinor mazé zedún bura ham gorá faiyé, RSO-r mazé ehón fuain ziín asé, ziín ARSA-r fuain agor héen hoór, ARSA-r ére táite yó fuain iínoré áta RSO-ye ham yián gorá faiyé, ehón RSO, ARSA-ttú niyalai di baade yó fuain iín loiyaré gorér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorír añára Ruáingga koum murubbi ekram ókkol. Hás gorí añára Arkanor zobinottú híjorot óiye dé añárar maa boináin Bangladecót. Yá Arkanor zobinor mazé añárar koum, ziín Ruáinggar fehcán loiyaré asé, fura koumor fehcán loiyaré mukabela gorér. Allaye hítararé hefazot goríbolla dua gorír. Aijja diyán ekkán hotá uitararé hoitó mone hoó dua, ziín Mog bagiré ham goittó sailde hodún RSO asé diya, ehón Bangladecór APBn fulicór rekel boniyaré zindigi goréddiya kessú Ruáingga koumoré tabahi gorédde. E RSO hoóde iniriya dalal RSO, zalem RSO, najais RSO, hítararé hoitó saidde. Ar hítararé hoóir hoóir ziín baár decór mazé RSO-r kempas gorédde hodún asé yá buzdil ókkol. Tuáñraré kessú hotá hoitó mone hoódde, ar hér kessú manúic RSO-r dorotoré bútore rakí Bangladecór mazé zulúm ottasar bolotkar ókkol, maa boin no sar, maa no sar, fuu no sar, hala no sar, ziín hát kuçum, Islamor córar mazé jayes nái. Híin átadde, híinor fiçor uoredde, híin dekíyaré hodúnor bútore bútore ódode RSO-r dorot loiyaré boi táikke dé hítararé yó hoóir. Ziín RSO-r kempas gorór tuáñraré yó hoóir. Tuáñra uggúa noiya dhailek niyalai óiya yá. Bangladecór zobinor mazé ziín zulúm ottasar maa boináindoré gorér, hér tuáñra hoitó soódde híin hoóde ARSA-r fuain, ARSA-r fuain RSO-t. Yá hoóde híin ARSA-t accíl dé dhahañthi goijjé, yá RSO-r mazé yó gorér héen hoór. Toi ziín salak kuwalaitó soóra bidecór mazé tákiyaré age begairot hítararé hoitó saidde. Añára lamba thaim loi tó hoitó saidde, 2017-or mazé, zettór mazé, Bangladecór zobinor mazé añára Ruáingga koum híjorot óiyaré faraiyé. Híyar agottún RSO hoóde híin surkuttar dól goríyaré Bangladecór zoñle zoñle fori accíl. Zoñle zoñle fori accíl, kessú ar ezzonor háñce háñce héndilla ói giyé goi dé kutta boniyaré accíl dé hodún RSO. Zettór mazé 2017-or mazé maa boináin Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye, hítara hoódde ebaror mazé kessú añára bara buwái faijjúm. Héen hoiyaré asté asté maa forisoi di, boin forisoi di, hala forisoi di, hítara asté gorí RSO-r mazé góille goi. Góliyaré hítara kuttar dól mati de no farér kiyólla. Foóila maa boináindor dhak marar mazé awas no de dé hísafe, añárattú hodún fuain accíl buli hoór híin horé, héen hoói dhak maijjé dé awas no de dé hísafe mati no farér. Toi hítarattú tó ar ezzonor fiçót uçiyaré faida. Fiçót uçé dé híyan hítarattú adot ói giyé goi, híyan loi faida hásil goijjé, hé hísafe hítara asté asté plan ókkol goijjé, híin age hoiyé. Plan ókkol goríyaré ziín ARSA hoódde, ziín maye fuain forottí biyaiyaré Arkanor zobinor mazé uitará buzdil begairot ar ezzonor rekel boni giyé goi dé híyanolla ar hodún fuain biyaiyaré zettór mazé moidanot lamai diyé. Ítarattú nam lagedde edde faida uthá foredde hotálla asté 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 ziín ehón RSO-r mazé akol estemal goró na, tuáñra akol ola kuwalaiyaré maincóre akol dór hoódde noni. Enke no buzará héen hoódde hodún begairotor fuain asé dé ítararé hoóiddiya. Yián loi tuáñrar hotá loiyaré sabut, ziín ehón Bangladecór zobinor mazé fiça, maincóre bolotkar goijjé ehón fiça hár, hítara sabut dito soódde híin ARSA-r fuain, ARSA-t accíl dé fuain. Toi ARSA-t accíl dé fuain híin tuáñrar hére giyé keéne, ARSA-r mazé ARSA-ye fuain híinoré mari dóri niyalai diyé keéne? Jiníc yiánoré zodi koume báfito saár héen hoódde óile tuáñra 2017-or mazé maa boináin faraiyé dé ottót tuáñra Bangladecór zobinor mazé yaba thebletor ham, zedún kraim gorá foré iín goríyaré, tuáñrattú age lóti Bangladecór mazé háñcor mazé kutta boniyaré fori táikke dé tuáñrar girós dui ekzon asé dé Bangladecór mazé híin loiyaré miliyaré tuáñra zedún bura ham gorá foré, edún bura ham goríyaré thiañ hamai zano dé plan íba tuáñrattú asé. Híin goríyaré ARSA-r mazé ziín fuain tuáñra ehón fargerai loiyé, fuain híinoré ódode hé híinor áta tuáñra hére maraiyó baiyó, dóraiyó baiyó, dhahañthi gorá baiyó, yá ziín gorér, foóila ARSA-r nam diyaré tuáñra thiañ foicá diyaré goijjé diya. Foóila ARSA-r nam di tuáñra thiañ foicá di, tuáñra hítararé kiniyaré, foóila maa boináindoré zulúm ottasar manúic kotol ókkol gorá baiyó dé tuáñra. Ehón hítararé zettór mazé ARSA-ttú niyalai diyé, mari dóriyaré niyalai diyé. Yá hítara ARSA-r kanun híyan mozin soli no farér, yá dáiye goi. Yá hítara horé tuáñrar hére, har hére, RSO-r hére. Toi RSO-r hére zettór mazé fuain híin ehón, toi koumottú buzá foredde, maincé buzíbo de, akol ola maincé buzíbo de, ar Bangladecór zobinor mazé zedún bura ham gorá faiyé, ARSOr mazé ehón fuain ziín asé, ziín ARSAr fuain agor héen hoór, ARSAr ére táitiyó fuain iínoré áta ARSOye ham yián gorá faiyé, ehón ARSAttú niyalai di baade fuain iín loiyaré gorér. Te héen óile ageyó zulúm tuáñra goijjó, ehóno tuáñra gorór. Toóu tuáñra yá begarotor fuain ziín ARSO sapothar asó, ziín ARSOlla dorot asé bútore, báñgiyar hoóiyo nofarór, tuáñráre hoitó saidde maincóre ki forothá hábaito soódde né? Hé? Ene aboittá, aboittá, durór mazé forothá hábaito soódde né ki? Íba hom gorí faro né soóna. ARSO hoóde híba endilla zalem. Aijja 42, 43 bosór ARSOr zalemi ziyán asé. ARSO hoóde nam híyan endilla koumolla, endilla zehér boni giyé goi de, kiyólla? Céraf bana koumoré zulúm, bolotkar, ottisar. Bormát loti, Bormár mazé yó tode ARSO hoóde híin dhaháit, sur, bodmaic ziín asé híin ARSOr mazé aigiyé goi de héndilla. Bangladecór mazé aiyaré ódode militari loiyaré kontrak goríyaré, Mog loi kontrak goríyaré, hítara koumor don doulotoré Mogoré gosái diyé de, híin goijjé de ódode ARSO. Arkanor zobinoré tobahi goijjé de ARSO. Ehón akírottú zaiyaré 2016 mazé ARSAr nam estemal goródde. ARSAttú mojburan zulúm bordac gorí nofariyaré Ruáingga maa bóinaindottú híyan gorá foijjé, há, híyan thík asé. Híyar agottú loti zedún Ruáinggar tobahi, héloti e foijjonto zedún goijjó híyan tuáñra goijjó. Lekin tuáñra honó nize baze, nize baze Arkanor zobinolla, Ruáingga koumolla kessú gorí faribá de. Híya yó, yá yó, héndilla honó tuáñrattú héçam nuaccíl. Kiyá tuáñrar bútore dalali, gulami, buzdili, begairoti, najaisi zedún táke cóitanottún, bura maincóttun, hín bekkún tuáñrattú asé. Toóu tuáñra yá noiya dhailek zibá diyé yá hodin ARSAr fuaina. Foóila ARSAr mazé maijjíl, yá eré maredde híin ARSAr fuaina. Begarotor fuain foóila ARSAr mazé nam estemal goríyaré, ziín thiañ diyaré, kiniyaré, bura zulúm ottisar gorá faiyó, híine tuáñra gorá faiyó, sabut yián loiyaré. Ehón ARSA ín niyalai diyé tuáñrar hére zaga. Hé noni? Baade yó tuáñra háiwanor nosol ókkol koumor muúntun keéngorí mati faro? Córom háiya hoóde sis híyan iman loiyaré líng asé bóle híyan, zibáttu córom háiya nái híbattún imanor honókkana hissá nái, héndilla hoó. Tuáñrattú endilla córom nái de begairotor fuain. Endilla córom háiya nái de. Ehóno hoódde híin ARSAr fuain. Tuáñra najayesi goríyaré Ruáingga koumoré zulúm ottisar gorá baiyó tarár ata. ARSAye lati mari hítararé zetór mazé niyalai diyé, ARSAr kanunor mazé tará zetór sáza hár, hítararé tuáñra así gorí bukor mazé gólai liyó. Indiyar giya zibá ehón BJP hókumot asé, híba Kongresor mazé zetará manúic asé, zetará ekadana kraim meraim goré, hítaralla kanun uggúa endilla baindé de Modi sorkare, hámaha ziyól gola foré. Ziyól gola foré hoódde óile hítara zodi Kongresottún BJP sorkar kobul gorí félaiye hoódde óile hítar kanun bekkún maf ói giyé, hítar sáza, hítar zedún kraim asé, ín bekkún maf ói giyé. Yá yó tuáñra ARSAye zettór mazé sáza diyé, tuáñra bot bot hítararé bukolla félaiyo. Háiwanor nosol ól, koumor muúntu kembas gorór, hoóde ARSA goródde, ARSAr mazé endilla goijjé de, ARSAt endilla goijjé de, en hoór. Córom háiya nái? Wallahi, maa de Ruáinggar maa de bekkún maa. Maa hoóde hín bekkún maa. Ar Ruáinggar maattún endilla begairot, buzdil, najayes fuain óibo de híyan ummid nuaccíl toó. Endilla buzdil, begairot, endilla dalal. Mogor híyan mazé zaiyaré rekel bonibálla saiyó. ARSOye Bangladecór yiánor mazé kessú APBN fulicóre átot goríyaré fura Ruáingga koumor bodnam zuraiyaré Bangladecór mazé kessú fulic fiyada háraf goríyaré Ruáinggar maa bóinaindóre zulúm ottisar gorér, híba loiyaré moza faiyér, toratori gorom gorom Mog bagir rekel bonibálla saiyé, hoddin anik estemal goijjíl falla tuáñraré, ehón tuáñraré lati maijjé. Ehón militeri rekel bonibálla soór. Ar ekzonor kule kule hodin táiba. Nize bade kessú gorí faro né, soóna théngoror uore diyaré. Te bura óiye de noni, aijjó ken rekel bonibálla edún diyan tuáñrattú. Bura óiye de noni. Thaim óiye de noni. Kule kule táiba né. Nize bade kessú pehcán zuraibálla héndilla báfa sinta goró na. Hoóde híin ARSAr fuain. ARSAt accíl de híin de hítara goijjé de, ya erá aiyé goródde. ARSAr mazé accíl de, hé ottór mazé hítararé thiañ diyaré nazayez ham gorá bái de híin tuáñra. Ehón híta ARSAttú niyalai diyé lathí maijjé mottor. Nazayez ham ódde tuáñrar híyanor mazé goríbolla buli hoiyaré bukor loi felaiyó. Héen ódde óile ARSA hoóde híbaye foóilaiyó, crime hoóde íba nógoré, zulum ottisar nógoré, ARSAr usul kanunor mazé íba nuaccíl, ehóno nógorér. Zetará goijjé, tuáñrar plan loiyaré goijjé, zetararé niyalai diyé, ítara tuáñra bukor loi felaiyó, ehón alhamdulillah ódde nógorér. Héen ódde óile Ruáingar maye, fisóttu zin gairotala fuain diyaiyé, gairotala maye, híin macállah, tóile bála héndilla buzá zadde ere. Óto ene nazayezor nosolol. Ar ekzonor kule kule táiba, asóle bura óile fanor duan de héen hoór. Tuáñra to fanor duan di no faillé de dalalir mazé táigiyó goi geçor mazé. Noóile APBM fulicor dalali gorór, noóile Mogbagir dalali gorór, noóile utarar militarir dalali gorór, noóile RAWr dalali gorór. Dalalir mazé beci moza niki? E ARSAr kutta ókkol. ARSA support goródde kutta ókkol tuáñrare hoóidde. Canvass nogoijjó. Ruáinga nasotturó nái, bekufó noó to, bekkún buzí fare. Hé, tuáñra yó abar maincóre buddí dódde niki? Haiwanor nosol ókkol. Buddí félai de goiba. Astagfirullah.